ربك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ويذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Can veren Allah, bize rızık veren Allah, bizi burada konuşturan Allah. Onun için Allah'a hamd ediyor. Onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi olarak yağmur duası yapıyoruz. İçecek ve kullanacak suyu olmayan, hayvanları, bahçe ve tarlaları sulayacak kuyu ve nehir. Yağmur duası yapmak müstehaptır. Duadan önce fakirlere sadaka vermek, herkesin günahlarından tövbe ve istiğfar etmesi. Her tarafı sulayan umumi bir yağmur ihsan eyle. Ya Rab. Teşekkür ederim. اليوم طبق الوفاده